Sisonke silapha ebeke wathi uMadlamini uba ayingomanxeba wethu amanxeba wefemeli. Kodwa eneneni mhlobam, eneneni mhlobam, siyangcwelekwa. Singcwelekwa lilizwe. Hayi man. Lisingcwelekwa ilizwe. Uthi usamamela izivubeko zelizwe mhlobam. Usuke ubaleke endlini. Usuke ungcwelekwa likhaya. Usuke ungcwelekwa likhaya. Ile nto athi omnye umbhali mhlobam. Ngawani nala manxeba. Ngawani nala manxeba. Ithi impendulo. La amanxeba ndinawo. Ndizakaliswe ngabendlu. Ndenzakaliswe ngaba ndizalana nabo. Amanye amanxeba sibabana sonzakaliswe endaweni lapha sikhonza khona. Uphume sibabana ujingele endaweni usonzakaliswa ngumntu wathi siyakuthumisa Thixo, siyakuvuma ukuba Yehova. Amanye amanxeba mhlobam siwafumana emisebenzini, kwezi ndawo sihlale kuzo, kwezi ndawo sime kuzo mhlobam. Siyagxuma ngamanxeba, siyagxuma mhlobam, siyagxuma ngamanxeba, siyagxuma. Amanye amanxeba sibabalo siwafumana emitshatweni selabantu bezinzile, bafumana i-disappointment emtshatweni, ibe ngase umntu uzifake etreyinini. Kodwa ndizothi kuni namhlanje amathambo ayabuyisela isidima sayo. Loba ungamanxeba wanxeba angakanani na phakathi kwempilo yakho, kodwa uThixo uyasibuyisela isidima somntu wakhe. uThixo uyasirestolisa isidima emntwini wakhe. Nokokuba ngaba ungonzakala kangakanani na emphefumlweni, kodwa uThixo yena uyakubuyisela ubuntu bakho. Ngoba uthi mna ndiyakuninika nyama, ndinaleke ngolusu, ndininika umoya. Ninaze nazo ba mna ndinguThixo. Mhlobam, xa sizawuphuma mhlobam, abantu abalapha zebazi uba yena unguThixo. Phakathi kwembandezelo yethu athi umculo wasewisile, phakathi komnyama bethu yena wamisa inkanyiso. Usazayimisa inkanyiso uThixo bomini bakho. Usazayimisa inkanyiso uThixo endleleni yakho. Ngoba le jeni yobuKristu ayilulanga. Le jeni yobuKristu ayilulanga mhlobam. Xa ndiza kunika sizawuthandaza mhlobam. Xa ndiza kunika mhlobam 206 sivume nje iculo silicenge, simcenge uThixo, sesazi ukuthi lwenisa inkanyiso phakathi kobomi bethu. Vumani bahlabeli bam 206 unginike mhlobam.